Evet, yine bir döküm şömine tanıtacağız. 3 camlı dik şömine safir modelini anlatacak şimdi Savaş abimiz. 115 kilo ağırlığında, 84 santim boyunda, 51 santim eninde, 50 santim genişliğinde, çift hava sistemli, çok geniş bir hazneye sahip, ızgara silkelemeli ve alttan küllüklü bir deseni var. Üzerinde yine çay damlamızı. Aksesuarlar tamamen müşterimizin isteğine bağlı. Tabii ben böyle bir takım yaptım. Alt tablası, maşa takımı, döküm. Müşterilerimiz böyle bir ısı dağıtıcı kullanabilir. İsteyen kullanmayabilir. Güzel bir görsellik katıyor. 110-115 metrekare alanı çok rahat ısıtabilecek, dekoratif, sağlam, ömürlük bir soba. Müşterilerimize fiyat verirken sadece şöminenin fiyatını veriyoruz. Müşterilerimiz takımı kendileri belirliyor. Böyle bir odunluk, böyle bir maşa takımı yerine farklı maşa takımı, farklı odunluk ya da döküm altlık yerine saç altlık da isteyebilirler. Sadece şöminenin fiyatını veriyoruz.